Class 8 zirlai no pang te zong le he video lau thlir tu te zong in zavain chi bai ka buk vek a che u tunchum kan video a chuanin class 8 Hindi chapter 5 kan zir ho do na kan topic tur hi bare chalo ti ani a omzia chu malam pan ro ti ani a poem ani a he poem hian in zirtir thatok mai ani a ka chiaranga uluk deuin in lo ngai tha anga ka translate anga karon soifia don buka atop thlengin ilo ngai tha anga lok pui nge tumin he video hi ilo endon nya kalau chhar chanang vir tum bare chalo mi huai sin matiang son zel ro khai dhir tum bare chalo nget takin ma son zel ro ti na ni am achang khanna chuan baldal saja rahe dhawat kabhi jhuke nahi no pangtin pol an siame nampuan zar englai ma atom lau turin dal kabhi ruke nahi swal bumna mo swalina mishing te min bumna hi engtika ma are don silawa vir tum bare chalo dhir tum bare chalo mi huai sin matiang son zel ro khai nget takin ma son zel ro ti na ni a achang ni na chuan samne pahar ho singki dahar ho enge tlanga tlang po ma chon la eng anga sak mo lung pui po ma chon la sakei bak nei po ma chonin sakei bak nei ha hum lai po ma chon ma la tum nidar dachi wahi mo lau lovin mo zam lovin ma chon zela vir tum bare chalo dhir tum bare chalo mi huai sin matiang son zel ro khai nget takin ma son tum ro atini achang thumna chuan mek garage te rahe mek baras te rahe enge chum pui jingin ruwa te po lo sur ma sila bichliang karak uche bichliang tarak uche kol te po lo phe in chek te po lo tlama sila vir tum bare chalo dhir tum bare chalo mi huai sin matiang son zel ro khai nget takin ma son ro tini achang tom na bera chuan prata hoki ratho jing ani emo zan po ni sila sang hona sa tho kopui le thurwal pui nei lau po in surya se bare chalo chan se bare chalo zinga ni alo chuaka ni lengin ni in atlai lampanin mo ni khatlai lampanin akal rengani tin zana po tha alo chuaka tha khanin zing lampanin akal le ta ani khatiang angkhanin keini po hi malampan turin kan zirlai chuanin min som ani vir tum bare chalo dhir tum bare chalo mi huai sin matiang son zel ro khai mo nget takin ma son tum ro mintini ka he zirla hi a zirtir a thakop meya har sat na te kan lo to kang lungai na te mang an na te beidon na ruwa ma te kan lo tu ang chuti huna po chuan zam mei lawa malam pan zel turin min zirtir ani nakina te chuanin mo thina awang te pon kan la tliak no pang kan rilru ana anga kan la chawanga mo kan tlu anga ma se kan zirlai chuanin tluhlen lo turin thaule a mason le tur khanin min zirtir ani ma son zela mo malampan zela enge thil mi thatak ni tur khanin min zirtir ani